Buddhaya. Hello, welcome to the Buddha Dhamma TV program. I am Karen Tan. Buddha Dhamma TV always presents programs full of wisdom and compassion. Some of them are by world-renowned masters and authorities on Buddhism. Our program begins today with a sermon by Ajahn King Kemako of the Shanti Forest Monastery in Malaysia. Venerable talks about mindfulness, a topic that is very interesting. Here is the Venerable Ajahn to talk on the topic, mindfulness in daily life. It was very encouraging to see a lot of our Buddhist friends who are interested in the Dhamma practice. And this is our first trip to Brisbane. So the weather here, something like Malaysia, like Asia country, so raining. Nevertheless, I could see people who are very keen in their practice, knowing to treasure the moment of something that hard to come by, right? In life, there are many places that we've been to, right? For example, there are a lot of monasteries, but not all the monasteries have monks. So today we gather here because we know,ท่านอาจารย์ Jeff is in town. So everybody was very happy and very keen to meet him. And because of his translations, that I personally also benefited from his translations of Thampoli's book, Keeping the Breath in Mind. And I believe many of you all are very familiar with the second methods of Thampoli, of watching the breath, being able to anchor with the breath, spreading of the breath, and play with the breath. When I say play with the breath, for those seasoned meditators, they will understand. Right? This is part of the training. That means we are always mindful, taking the body as our focal point, a frame of the point of reference. Why do we need a frame of reference in our life? Right? Most of the time, our mind is engaging a lot with external affairs and tasks that causes a lot of our brain energy draining, right? So you feel very tired because you are concentrating externally. You are exerting your energy, your mental energy, your attention externally all the time. Agree? So when you come to meditate, you sort of exhausted, like no battery like that. Very exhausted, right? And that is normal. Normal for a person who doesn't develop a skill or a method. And it takes a lot of trial and error. I use the word trial and error. Right? Just being mindful of the present. Just feel the presence of a body sitting here. In your daily work, whatever you do, the moment you wake up, most of the time, our attention is zooming up to what? The mental thoughts, right? And what the mental thoughts tells you about external things all the time. And you feel yourself so hard to anchor the mind
back to this present moment. And you find yourself very discouraging when coming to practicing of sitting in meditation. Because why? You feel that I'm not at peace at all. My mind is all over the place. Or maybe I got no barami. This is normally what we think. Or maybe I don't have enough merits. But no. Our mistake is we didn't instill or foster mindfulness in our daily life. In other words, the moment we wake up, right? We just focus, where's the body? Bang! Feel the presence of the body. And straight away your mind will spin. It's an automation, it's a kinds of familiarities that you do every day. It's a habit. I've got to wash my teeth, I've got to go to the toilet, I've got to do it. You don't have to think, you just auto, right? But you're doing it without the present awareness, no mindfulness at all. You know what you're doing, that you're in a very blurred state of mind. I use the word blurred state of mind. That means you're not there. You're not 100%. Sometimes you might be in the dreamy stage. Sometimes you dream a certain thing very sweet, while you still linger on with the feeling in the dream. And you're brushing, you're still daydreaming. Or the kind of memories that are lingering in your mind. Right? So you got to be, I use the word hands-on. Be fully aware. Hey, you wake up already, what you should do. Always just feel the sensation. Make your mind grounded and be bound to this present awareness right here, right now. Right? And you try to relax. You will feel a lot of tension in your body. And you try to relax. By using this kind of relaxations, I use the word relaxation, or so-called vitaka. That means you're zooming, you're scanning your body to let the part of the body relax. It's a form of instilling mindfulness into the body. And which mindfulness? It's your mind. Who is doing that? It's your own mind. Right? We have this body and mind. So we have all these different kinds of terminology which always confuse practitioners. You get confused. Right? I do get confused last time, but not this time. You won't be confused unless your mind calms down. Your mind enters into a stage of concentrations. That means there's a contrast of a troubled mind, a scattered mind, a mind that can't concentrate. And when you put in your efforts into bringing back to the sensation of the breath, where's my breathing, where's my breathing? Keep bringing back, right? Or use putto. Either way, any methods that you feel comfortable and your mind like it. In no time you will find that, you feel the sensations gathering up, mindfulness building up in the body and your mind. And there'll be a subside of mental thoughts. That means your mind doesn't go as wild as before. It starts to subside, calm down through your focusing of your breath. And when your mindfulness gets built up, you find the difference that happens is what your mind still have thoughts, but the thought doesn't influence your awareness. I mean, your awareness stand up now. You're able to see clearly, very firm. And rapture start to rip in your mind. You feel happy, you feel sense of ease, relax, ease, not so tense. Even there's tension, you know how to relax it. The minute you focus, pop,
Right? And you have the confidence now, oh, okay, this is the way I should keep bringing back to the sensation of the breathing. You don't underestimate just these very, very simple tips. Just referring your mind, referring your attention back to the breath, back to the breath. Keep doing it until the mind comes to a complete stop. Then you will gain strength. Then you will feel what? You feel the kind of confidence, the kind of, I want to meditate more. You have the faith, the trust now because right, through your own practice, because of the result you put in, the effort you put in, then you can line up and you look at what we call the 5 power of success. We have what? Sattha, the faith, or the conviction in the practice. Viriya, persistent effort. Put in effort. Sati is what? Mindfulness. They come together, but they are differentiated by what? Terminology. The term. But because of the attentions, your attentions of focusing, your attention of adjusting, your attention of how you feel, the attention of it's too hard, it's too tense, how to relax it. All these are what? Persistent effort. You got to be mindful in order to apply all these things. Then you start to see the result, the changes. Right? And when the mind starts to calms down, that means all these wandering thoughts of the past, thoughts of the future, start to subside, loses its influence. And in the end, no thoughts. No more thought, just quiet. No thought, just your breath. Long in, short out, long in, short out. Individually. But this is what happens when your mind calms down. Then you have the confidence, You will want to meditate more. Wow. You find a treasure for yourself. You find something which money can't buy. You find something that, this is what I want in life. We really need this kind of mental treatment. So that we won't be a slave anymore. When we reach this type of mind, this mind state of calmness, there's a contrast, there's a separation of calmness and knower. This awareness that stand up that knows. And just now what happened? Very troubled mind. Now, like you are in heaven, just now like hell. Right? Then you can understand, wow, actually this hell and heaven is one top moment. Yeah, it's a borderline. Now, in our daily life, what happened now? You see how this, we call it wanting, or what we call it greed, how it stream up from the mind. Just wanting this, wanting that. The minute you open your eye, pum, goes out straight away. Straight away you open your eye, the first thing go out. Why? It start to label straight away. Then you can see, liking, disliking come from where? See? You see all these things happen within us. But we can't see all these things, and we read a lot of so-called books. Read too much book. We lack of practice, lack of real hands-on practice. Right? If you just be mindful, whole day,
Whether you're sitting, you're standing, you're sitting on a chair, you're walking, informal practice. You're practicing, okay? If you're able to maintain the mindfulness, even in your working life, you are practicing. Don't underestimate that you won't experience anything in your working life. It's more interesting because why? You're facing all the demons outside there. Why I say demon? People won't say all the good things, gossip, prejudice. People look you with evil eyes, evil. The kind of eye that's not so friendly, the kind of eyesight, the kind of verbal that you're going to associate with. But what to do? We are human beings, right? How are we going to face this kind of scenario in our life? Don't tell me I won't be angry. You will be very angry. You will be very angry. Don't angry, you Arahant already. You'll be very angry. But you know how to control your anger. You can still put out a smile. Inside like volcano going to explode. That is the catch. But it's very painful, I know. When you go back home, you meditate, think about the whole thing, then you start to cry. Yeah, this is real thing. I'm talking about real thing. Because I've been through this kind of shit in life. We have to pretend to be nothing happened, but inside, a lot of arrow inside there. Go back slowly, go to pour the arrow, and then think about it, and then why this and why that. Then after thinking for a while, what to do, who asked you to be born into this world? Yeah, okay, accept it. Move on, life move on. Right? You're not going to fight with the fella, you're not going to kill the person, but you're able to handle the situation under your control. You're able to engineer the whole situation under your control. And this one is what? This is techniques. We are not like other people. We go and quarrel, confront your boss. Your boss going to fire you. We're not going to confront, just keep quiet. Okay. How to skirt around, move around. That's why we use the word skillfulness, skillfully. It's not only on external thing, internal thing. How are you going to console yourself when you're facing this kind of trauma, this kind of nasty treatment from your senior or your junior or whatever? It can be your husband, it can be your boyfriend, it can be your girlfriend. This thing happen because why? We are human beings. Human beings got greed, hatred, and delusions, right? You won't face everybody come and say hello, good morning, all the good words you'll be hearing it. No, that is not real life. The real life is very cruel outside there, and we must be mentally prepared. And luckily, we have the Buddha's teaching as our guideline. We have the Buddha's teaching as a measuring tape to guide us. We live within the parameter of the 5 precepts. We live within the parameter of the Buddha's teaching that encourage us to be what? To possess the elements of metta, kindness, the Brahma Vihara. At times we forgotten, Brahma Vihara, Devil Vihara, Sometimes we forgotten, then after, where am I? It happens. Because why? We are human beings on earth. Human beings make mistakes. That is why we have to reinstate, remind ourselves, bring back. Okay, never mind. I do something wrong. Okay, reinstate. Remind yourself not to do the mistake again. And yet you still make the mistake. Every time we make the mistake, we know. Don't tell me you don't know. We know. But how come? No handbrake, Yeah, no brake. Keep going. That is why
Saying is very easy. Agree? But come to real execution in your mind, there's a big fight, tug of war. Tug of war, especially when it comes to something you like, something that's habitual you like, and somebody say that, no handphone. Huh? No handphone. Like no breath like that, Can die, No handphone, no this, no that. That's why it's good to come for retreat, to shut out your phone, get yourself, so that you can really test it out whether your so-called attainment, there's a lot of attainment out there. A lot of people got attainment. Oh, this will attain this, attain that. Wow. Very good, very good. Yeah? You see, no talking, 7 days, give me your handphone. Cannot, Ajahn. I use it for my alarm clock. Very good excuse. Don't worry, I give you a battery operated clock. Cannot, this and cannot that. You see, all kinds of excuse. These are the deformer. They always disguise themselves to say that it's so important that I must. As though they are born with a handphone, Come out the mother's stomach, got handphone ready. Then they say cannot this and cannot. Hey, like some people, I say, hey, you better don't drink. You got liver problems. Cannot, Ajahn, cannot. I say, what? You born with a bottle of whiskey when you are born or what? How come cannot? You see, this is the defilement at work. So we must be careful when we are doing self-adjustment to practice, when we are practicing, especially when we want to observe the precept. A lot of excuse. Stomach ache, cannot this and cannot that. A lot of excuse. After this, after that, what? Then you say you want to be a better person. Just 1 week or one pra, full moon day and no moon day. That today is no moon. One pra patimokkha day. 1 day. 1 day only. A precept. Observe silence. Just meditate for your own welfare and happiness. And yet people say cannot. A lot of people say cannot. Yes. I tell them, don't use a handphone for 1 day. Don't smoke for 1 day. Don't drink for 1 day. Don't this. Those things that we always very attached. We must start to train ourselves to don't do it. Cut down the activity. See how this thing react, have the impact on your mind. Or best still, fasting for 7 days. If you feel that, I got high cholesterol, high blood pressure, this and that, go fasting. 7 days. You see how this mind of yours going to grumble, cannot this and cannot that. Afterward got gastric blah blah blah, all kinds of excuse. No issue. No issue. So our practice is what? The practice of restraint. All the while we have been, a habit that has been molded by greed, hatred and delusions. We have this mold ever since, don't know how many lifetimes. We come out same mold. And yet, we never change. And the Buddha's teaching tell us what? To observe the precept. And we practice the precept. Then slowly you see the benefit of precept, the benefit of mindfulness training, the benefit of sitting in meditations, the benefit of 3 meals become 1 meal, the benefit of staying alone. You see all this benefit? Then you can tell from there, I got so much attachment, just stay in the temple for half day only, half day run back home.
Run back home because of what? Worrying. Worrying about things at home or things that is left undone. That is the problem with meditator, with human beings. Right? Then we acknowledge, okay, I have this problem. Okay, never mind. Stay put. Then as you practice, when your mind you understand better the operation of your khandhas, the operation of how this troubled mind that used to be very troubled and suffer a lot. Now you understand because why? You have calmed down your mind. So the most important thing now is to calm your mind down. That's why we call it samadhi is so important. Sati. And then you see, even though the mind doesn't go into full concentration, but there's still thoughts. But you can see the contrast of lessening of thought already enable one person to mentally not so stressful already. I use the word mentally not so much pressure on your mind state. Mentally not so painful. Not so foggy like last time. Like something very heavy in your head. Like some of the vein get trapped with all this breath because of the thoughts that you have been so like to attach to anger, to jealousy, the kind of tensions up in your mindset. The kind of tension is a form of energy that's going to block. Right? And you don't underestimate that this type of thing can't do any harm. It does do harm. Last time, we might not be able to agree because no scientific test. But nowadays, thanks to all this so-called scientific experimental, this university, they take up project and they do on human being, how the mind operate. Many countries are doing that. They are very interested with this kind of how human react, this kind of behavior. And it's very good and beneficial for Buddhists because why? It really clears up all your doubts of being kind. We always say that cannot be too kind, right? Our parents cannot be too kind. Must be. If not, people take advantage on you, right? You see, our mother, our parents, they're the kind of condition in their society in the past that they make with all this kind of unwholesome experience. So their mind has been locked that human being cannot be too kind. Must have some cruelty there. No. It's totally different. The Buddha tells us to be what? To be loving kindness, to be kind to yourself first. If you cannot be kind to yourself, you cannot be kind to other people. It's bullshit. I love you. No. Yeah. Honey, pocket no money. No more love already. Yeah, the society is so real, Yeah, we've been through life. Look at it. So real, so cruel out there. Lucky, that's why this type of lifestyle, ordination lifestyle, homeless. But look at our home so big. Why? Why people support? Because they see the happiness of giving. They see that the practice of the Buddha's value, especially the Buddhist monk, that carry on the legacy of the Buddha in terms of the Dhamma Vinaya, really benefited
themselves and mankind, as a living example for the lay people to look upon, to follow, to guide them. This is very important, right? So, you see, when your mind, this is what happened to every human mind. This is why when we practice kindness, you see the benefit of kindness. You look at those people who practice loving kindness, they're very bright, full of happiness, they're very cheerful. And those people who always harbor anger, greed, hatred, jealousy, you know lah, your neighborhood, you look at them, black color, the face like devil, even their eyesight, they look at you, inside like got gunpowder, got fire, yeah, this is real. Like sometimes I go to a certain place, I went into certain place and I look at the lay people, they look at you, I go, oh, that's it, better reverse gear, don't go in. Yeah, you can feel from the eyesight, the eye will tell you, you're not welcome. Yeah, we know. It's not that we can read mind, with the body language and the eyesight straight away tell you already they don't welcome you. And then they say, welcome Pante na. Yeah, we know. I'm not just ordained this year. 38 years as a monk. All kind of up and down, like the road to Dhammakiri, up and down. We know. Oh, okay. But Dhammakiri is very good. Very warm, welcoming. The first day we come, Ajahn Singhang, very welcoming. We are very well taken care of, and of course, with the lay people support, we can get things done, and the teachings of the Buddha can be carry on to benefit both the monastic and the lay people, right? That's why the Dhamma Vinaya is so important, very important. We have nowadays, everybody say, this thing never mind, that thing never mind, this thing let go, that thing let go. Hey, what let go? Don't let go so fast, hold on first. Always think of good thoughts, say good speech, do good deeds. Always think of good thoughts, these are good seeds. Good thoughts are like kindness, gratitude, mindfulness, good speech of gentleness, truthfulness and patience, good deeds of helpfulness, right effort, generous. Good deeds have all these three, these will make us happy. Always think of good thoughts, say good speech, do good deeds. Always think of good thoughts, these are good seeds. Good thoughts are like kindness, gratitude, mindfulness, good speech of gentleness, truthfulness and patience, good deeds of helpfulness, right effort, generous. Good deeds have all these three, these will make us happy, these will make us happy. The more we have compassion, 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 the more we have compassion to all living beings. Not one day, but every day, sincerely with devotion. The more we have compassion, the merrier we'll be. The more we have compassion, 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 the more we have compassion to all living beings. Not one day, but every day, sincerely with
devotion. The more we have compassion, the merrier we'll be. The merrier we'll be. When I was just a little child, I asked my teacher, what will I be? Will I have good life? Will I be happy? Here's what my teacher says. Oh dear ones, whatever you sow you reap. So better do more good deeds and have your wish come true. When I was just a little child, I asked my teacher, what will I be? Will I have good life? Will I be happy? Here's what my teacher says. Oh dear ones, whatever you sow you reap. So better do more good deeds and have your wish come true. And have your wish come true. We have already given a brief introduction to Jataka stories, which are recollections of some of the Buddha's previous lives, when he was known as Bodhisattva. Bodhisattva means one who strives hard to serve all beings selflessly. These stories are excellent sources of motivation that can guide us in the right direction on our path to success. Please encourage both children and adults to read these stories and watch these programs. They will surely help guide them towards success. Now, here is Kayana Dham Jataka story. กัลยาณธรรมชาดกชาดกว่าด้วยผู้มีกัลยาณธรรมณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถีมีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งชายเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของบ้านเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใสถึงไตรสรณคมถือศีลห้าเข้าวัดฟังธรรมมิได้เว้นทุกครั้งเมื่อมีโอกาสยามว่างเว้นจากกิจธุระการงานเศรษฐีผู้นี้จะเข้าวัดฟังธรรมณสำนักของพระศาสดาในพระวิหารเชตวันอยู่เสมอครั้งนี้อีกเช่นกันเขาให้คนรับใช้ในบ้านตระเตรียมของเนยใสดอกไม้ผ้าจีวรมากมายเพื่อนำมาถวายพระภิกษุสงฆ์ในวัดครั้งนี้งานพี่ว่างเว้นหลายวันพี่อาจจะอยู่ฟังธรรมนั่งสมาธิในวัดหลายวันหน่อยเจ้าจงอยู่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านให้ดีเถอะได้จ้ะพี่ฟังธรรมให้สบายใจเถอะอย่าห่วงเลยทางเนี้ยน้องจะดูแลเองครั้นรุ่งเช้าเศรษฐีก็เดินทางออกจากบ้านพร้อมของห่อใหญ่ที่เตรียมไปถวายพระภิกษุสงฆ์เมื่อจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้คือการทำบุญใหญ่หน้าตาของเศรษฐีจึงเต็มไปด้วยความสุขเบิกบานเมื่อเขาเดินออกจากบ้านเจอเพื่อนบ้านก็ทักทายอารมณ์ดีไปไหนล่ะพ่อเศรษฐีออกจากบ้านแต่เช้าเชียวไปวัดน่ะจ้ะป้าไปกับฉันไหมล่ะเข้าวัดฟังธรรมแล้วสบายใจดีนะโอ้ยพ่อเศรษฐีไม่ต้องไปชวนป้าเขาหรอกลุงพาไปฟังธรรมทีไรอะนะหลับทุกทีเลยเศรษฐีผู้นี้แม้จะมีฐานะร่ำรวยแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆมากมายแต่เขาก็ไม่ได้ทะนงตัวเขาให้ความเป็นมิตรและคอยช่วยเหลือทุกคนตามที่จะช่วยได้สิ่งนั้นจึงทำให้ชาวบ้านต่างรักใคร่และรู้จักสนิทสนมเศรษฐีผู้นี้เป็นอย่างดีทางด้านภรรยาเศรษฐีเมื่อเห็นสามีไม่อยู่บ้านหลายวัน
จึงให้คนไปรับแม่มาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านแม่ยายเศรษฐีผู้นี้เป็นคนหูตึงมักจะได้ยินถูกผิดเสมอสวัสดีจ้ะแม่เดินทางมาตั้งไกลเหนื่อยไหมจ๊ะมาเข้ามานั่งพักข้างในกันก่อนเถอะโอ้ยเลื่อยอะไรไม่มีหรอกแม่เอามาแต่เสื้อผ้ากับข้าวของนิดหน่อยเอง ฉันถามแม่ว่าเหนื่อยไหมไม่ได้ถามว่าเลื่อยจ้าภรรยาเศรษฐีเตรียมอาหารมากมายไว้ต้อนรับผู้เป็นแม่เมื่อมาถึงก็ชวนทานข้าวด้วยกันทานกันไปพูดคุยกันไปให้หายคิดถึงอาหารที่เนี่ยอร่อยถูกปากแม่ไหมจ๊ะฮะจะว่าอะไรนะอะไรลอยๆหรือลูกกับข้าวที่นี่อร่อยไหมจ๊ะแม่ชอบไหมอ๋ออร่อยเฮ้อแกก็รู้ว่าแม่หูตึงพูดให้ดังหน่อยสิเมื่อสองแม่ลูกรับประทานอาหารกันจนอิ่มเสร็จสับก็ชวนกันมานั่งรับลมที่หน้าบ้านผู้เป็นแม่เมื่อลูกออกมาอยู่นอกบ้านกับสามีก็เป็นห่วงจึงถามความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับลูกเขยผู้เป็นเศรษฐีหัวของเองเป็นยังไงบ้างล่ะมาอยู่บ้านเขาเลี้ยงดูแกดีหรือเปล่าล่ะฮึโธ่แม่อย่าเป็นห่วงฉันเลยจ้าพี่เศรษฐีเขาเป็นคนดีดูแลฉันดีมากเลยจ้าแล้วแกสองคนอยู่ด้วยกันทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าพอเศรษฐีนั่นเขาทำอะไรให้แกเจ็บใจบ้างไหมแม่พูดอะไรอย่างนั้นคนที่เพียบพร้อมด้วยผัวและมารยาทเช่นลูกเขยของแม่บวชแล้วก็ยังหายากเลยจ้าฮะอะไรนะพอเศรษฐีผัวเองออกบวชแล้วหรือโธ่ทำไมถึงออกบวชเสียเล่าแม่หูตึงฟังลูกสาวไม่ถนัดได้ยินแต่คำว่าบวชเท่านั้นก็เข้าใจว่าเศรษฐีออกบวชเสียแล้วจึงร้องโวยวายตะโกนเสียงดังว่าเศรษฐีออกบวชแล้วคนงานในบ้านเมื่อได้ยินเสียงแม่ยายเศรษฐีร้องโวยวายว่าเศรษฐีออกบวชทุกคนก็เชื่อตามนั้นต่างตกใจบางก็นำไปพูดบอกคนอื่นต่อๆกันอะไรนะท่านเศรษฐีออกบวชแล้วหรือโถ่เอ้ยแล้วใครจะอยู่เป็นหลักให้กับบ้านล่ะเนี่ยเรื่องราวเลยเถิดใหญ่โตเมื่อคนรับใช้ในบ้านนำเรื่องที่ได้ยินจากแม่ยายเศรษฐีนำไปเล่าต่อๆกันบ้างก็ร้องไห้ฟูมฟายบ้างก็เอาไปเล่าให้คนในหมู่บ้านคนอื่นๆฟังจากหมู่บ้านหนึ่งก็กระจายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งข่าวเรื่องเศรษฐีออกบวชถูกชาวบ้านนำมาเล่าต่อๆกันจนขยายวงออกไปนอกหมู่บ้านขยายไปยังหมู่บ้านอื่นๆเจ้าได้ยินข่าวที่เศรษฐีหมู่บ้านนู้นออกบวชหรือเปล่าได้ยินสิไม่น่าแปลกหรอกเศรษฐีผู้นั้นน่ะใจบุญจะตายเข้าวัดฟังธรรมประจำมาแหละโอ้ยนี่ก็คงคิดจะหาความสุขทางธรรมไปตลอดแล้วละมั้งถึงออกบวชเนี่ยนั่นนะสิข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละขออนุโมทนาสาธุด้วยคนครั้นสดับธรรมของพระทศพลแล้วก็ออกจากวิหารกลับเข้าเมืองขณะนั้นเขากำลังเดินผ่านยังหมู่บ้านที่มีชายกลุ่มหนึ่งกำลังคุยเรื่องเขาออกบวชอยู่พอดีชาวบ้านแถวนี้คุยเรื่องอะไรกันนะแล้วทำไมถึงมองมาที่เราแปลกๆด้วยชายกลุ่มนั้นเมื่อเห็นเศรษฐีเดินออกมาจากวัดในเพศคฤหัสถ์เช่นเดิมก็แปลกใจจึงตะโกนถามเศรษฐีในเรื่องที่ตัวเองได้ยินมาอ้าวท่านเศรษฐีท่านยังไม่ได้บวชหรอกหรือมีข่าวว่าท่านออกบวชพวกคนใช้ในบ้านต่างพากันร้องฟูมฟายใครๆเขาก็เข้าใจว่าท่านเป็นเพศบรรพชิตแล้วนะเนี่ยเรามิได้ออกบวชสักหน่อยแต่คนอื่นๆกลับเข้าใจว่าเราออกบวชแล้ว ช่างเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเสียงดีได้เกิดขึ้นแล้วเราไม่ควรให้เสียงนี้หายไปเราควรจะบวชเสียวันนี้แหละครั้นเศรษฐีได้ยินดังนั้น
เขาก็ตัดสินใจออกบวชตามเสียงเล่าลืออันนั้นเขาเดินทางกลับไปที่วิหารเชตวันอีกครั้งเศรษฐีเมื่อกลับไปถึงเชตวันวิหารก็ไปเฝ้าพระศาสดาทันทีและเล่าเรื่องที่เขาเพิ่งพบมาถวายแด่องค์พระศาสดาข้าแต่พระองค์ธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไปเสียเพราะฉะนั้นข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวชจึงได้มาที่วิหารนี้อีกครั้งพระเจ้าค่ะครั้นเขาบรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นผู้ปฏิบัติชอบไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหันต์เหตุการณ์นี้ปรากฏลื่นลือไปในคณะสงฆ์อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันในโรงธรรมได้ยกเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันเมื่อพระศาสดาทรงทราบถึงเรื่องราวที่พูดคุยกันก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้บัณฑิตแต่ก่อนได้ความคิดว่าเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้เสียไปจึงพากันบวชครั้นนั้นพระองค์ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ในอดีตการครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ครั้งนั้นณบ้านเศรษฐีในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้เกิดข่าวดีขึ้นเมื่อภรรยาสาวของเศรษฐีได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกให้กับเศรษฐีเด็กชายผู้เป็นลูกเศรษฐีได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากผู้เป็นพ่อกับแม่เขาเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสช่างคิดช่างถามจนเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในบ้านครั้นเมื่อเจริญวัยโตเป็นหนุ่มก็มีรูปร่างสง่างามเป็นที่หมายปองของหญิงสาวหลายคนในหมู่บ้านดูนั่นสิชายคนนั้นช่างสง่างามจริงหากหญิงคนใดได้เป็นคู่คงสุขใจยิ่งนักแม้รูปก็งามนามก็เพราะที่สำคัญบ้านรวยอีกต่างหากจะทำยังไงถึงจะให้ลูกเศรษฐีท่านเนี้ยหันมามองเราบ้างลูกเศรษฐีได้ตกลงปลงใจกับหญิงงามต่างหมู่บ้านแต่งงานอยู่กินกันอย่างมีความสุขในบ้านของเศรษฐีนั้นลูกของพ่อวันนี้พ่อช่างมีความสุขจริงๆเลยเมื่อเจ้าได้พบกับคนที่เจ้ารักและเขาก็รักเจ้าต่อไปนี้ก็คงจะมีคนดูแลเจ้าแทนพ่อกับแม่แล้วสินะครั้นวันเวลาผ่านไปผู้เป็นพ่อกับแม่ก็ได้ถึงแก่กรรมไปตามยถากรรมลูกเศรษฐีจึงเป็นผู้ได้รับตำแหน่งเศรษฐีและดูแลทรัพย์สมบัติต่อไปดูทางนี้หน่อยเถิดเราว่ามันยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรพวกท่านช่วยกันจัดของให้ดีเถอะของจะได้ไม่ชำรุดเสียหายอย่างไรก็รู้ได้โดยง่ายเศรษฐีผู้นี้ทำหน้าที่แทนผู้เป็นพ่อได้อย่างดีเขาดูแลทรัพย์สมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นอย่างดีและหามาเพิ่มมิได้ขาดส่วนคนงานในบ้านก็ดูแลเอาใจใส่มิบกพร่องส่วนภรรยาเขาก็ให้ความรักให้เกียรติให้เสมอลุงพ่อบ้านก็ดูแลตัวเองดีๆเถอะการงานอันไหนไม่สำคัญก็ให้คนอื่นทำเราก็อยากจะให้ท่านได้พักอยู่บ้านนี้ก็คิดเสียว่าฉันเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานก็แล้วกันแม้กิจทางโลกไม่เคยบกพร่องแต่กิจทางธรรมเศรษฐีผู้นี้ก็หมั่นทำมิขาดอยู่เช่นกันทุกครั้งที่มีโอกาสว่างเว้นการธุระการงานเขาจะเข้าไปในป่าเพื่อนั่งสมาธิและศึกษาพระธรรมเสมอวันหนึ่งเมื่อเศรษฐีทำการค้าขายเสร็จได้กำไรดีขากลับจากการเดินทางค้าขายเขาได้แวะซื้อของใช้ต่างๆมากมาย
พี่ซื้อของอะไรมามากมายจ๊ะของใช้ต่างๆนะจ๊ะคราวนี้ซื้อมาเยอะหน่อยพี่ว่าครั้งนี้จะเข้าป่านั่งสมาธินานหลายวันเศรษฐีให้คนงานจัดข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นเพื่อเตรียมไปนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบละเรื่องทางโลกศึกษาแต่ทางธรรมครั้งนี้พี่คงไปอยู่หลายวันฝากเจ้าดูแลที่นี่ด้วยนะได้จ้าพี่ทำใจให้สบายเถอะนะเมื่อเข้าวัดก็ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่อย่าห่วงเรื่องทางนี้เลยจ้ารุ่งเช้าเมื่อทำกิจเสร็จสับเศรษฐีก็เดินทางออกจากหมู่บ้านระหว่างที่เดินทางผ่านหมู่บ้านต่างๆนั้นก็กล่าวทักทายกับคนในหมู่บ้านอย่างยิ้มแย้มพ่อเศรษฐีนั่นจะไปไหนล่ะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพี่กลมีข่าวดีอะไรหรือ หน้าฉันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมิได้มีข่าวดีอะไรหรอกฉันจะไปนั่งสมาธิในป่าท้ายหมู่บ้านโน่นนะจ๊ะก่อนเข้าไปในป่าเศรษฐีเข้ามาในวังเพื่อขอพระราชทานอนุญาตจากพระราชาเพื่อละจากกิจที่พึงปฏิบัติแก่พระองค์มุ่งสู่การทำสมาธิในป่าใหญ่หม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาตจากพระองค์ด้วยเถิดการงานใดที่พระองค์จะทรงรับใช้หม่อมฉันจะกราบถวายหลังจากนี้พระเจ้าค่ะเมื่อขอพระราชอนุญาตจากพระราชาแล้วเศรษฐีก็มุ่งเดินทางเข้าป่าครั้นเมื่อถึงกลางป่าใหญ่เศรษฐีก็จัดแจงข้าวของต่างๆให้เข้าที่และหาที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่งทำสมาธิตั้งจิตให้แน่วแน่ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและเพ่งไปที่ลมหายใจเข้าออกทำอานาปานสติส่วนผู้เป็นภรรยาครั้นเมื่อสามีไม่อยู่หลายวันจึงให้คนงานที่บ้านไปรับแม่มาอยู่ด้วยแม่ยายเศรษฐีคนนี้ด้วยวัยชราจึงหูตึงฟังอะไรไม่ถนัดทำให้เข้าใจอะไรผิดๆถูกๆอยู่เสมอหวัดดีจ้ะแม่นี่หอบข้าวของอะไรมาพรุงพรังไปหมดเนี่ยลุงแกเขาไม่มาหรอกโน่นเอาแต่นั่งเฝ้าบ้านไปวันๆชวนไปไหนก็ไม่ไปฉันพูดถึงลุงที่ไหนกันโอ้ยแม่เนี่ยเข้าใจผิดไปหมดมาเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ภรรยาเศรษฐีเมื่อได้มีโอกาสอยู่กับแม่ก็ปรนนิบัติแม่อย่างดีเพื่อชดเชยช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแม่เดินทางมาไกลคงปวดเมื่อยเต็มทีฉันนวดให้นะจ๊ะแม่ไม่มีลวดหรอกลูกมีอยู่ที่บ้านนู่นเยอะแยะไม่รู้ว่าเจ้าจะใช้จะได้เอามาให้บ้านสามีเจ้าก็ออกร่ำรวยไม่มีลวดใช้กันเลยเหรอฉันไม่ได้จะเอาลวดฉันจะนวดให้แม่นะจ๊ะภรรยาเศรษฐีสั่งให้คนงานในบ้านทำอาหารอย่างดีไว้เลี้ยงต้อนรับผู้เป็นแม่แม่ลูกต่างทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขอร่อยไหมจ๊ะแม่ครัวที่เนี่ยทำอาหารอร่อยมากเลยนะพี่เศรษฐีเขาชมไม่ขาดปากว่าแม่ครัวเขาทำกับข้าวเก่งกว่าใครๆเจ้าก็เลยสบายไม่ต้องทำเลยละสิแล้วนี่ผัวเจ้าเขาไม่บ่นอะไรบ้างหรือแม่จ๊ะแม้ฉันจะไม่ได้ทำอาหารแต่ฉันก็ทำหน้าที่ปรนนิบัติสามีไม่ขาดตกบกพร่องหรอกนะกิจการงานใดที่ฉันช่วยได้น่ะฉันก็ช่วยตลอดไม่ได้เกี่ยงงอนเมื่อทานข้าวกันเสร็จลูกสาวก็เล่าเรื่องต่างๆในบ้านให้ผู้เป็นแม่ฟังส่วนแม่ก็เล่าเรื่องที่เกิดในบ้านเดิมให้ลูกสาวฟังทั้งสองผลัดกันพูดผลัดกันฟังแม้จะมีบางครั้งที่แม่ฟังไม่ถนัดเข้าใจผิดถูกก็ถือเป็นเรื่องสนุกกันไปวันหนึ่งด้วยความเป็นห่วงของผู้เป็นแม่จึงซักถามบุตรสาวในเรื่องความเป็นอยู่ในบ้านสามีลูกเอ้ยเจ้าอยู่ที่นี่มีความสุขดีไหม
พ่อเศรษฐีสามีของลูกเขารักใครเจ้าเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาทำตัวเป็นสามีที่ดีหรือเปล่าแม่จ๊ะอย่าได้เป็นห่วงลูกในข้อนี้เลยลูกโชคดีมากที่ได้พี่เขามาเป็นสามีคนเพียบพร้อมด้วยผัวและมารยาทเช่นลูกเขยของแม่เนี่ยแม้บวชแล้วก็ยังหายากเลยนะจ๊ะผู้เป็นแม่เนื่องจากหูตึงจึงทำให้ฟังได้แค่บวชก็เข้าใจผิดคิดว่าลูกเขยของตนออกบวชแล้วก็ตกใจร้องโวยวายฮะพ่อเศรษฐีสามีเจ้าออกบวชแล้วหรือมีหน้าล่ะเจ้าถึงให้แม่มาอยู่เป็นเพื่อนโธ่เอ้ยลูกแม่สามีเจ้าออกบวชทำไมกันหรือเมื่อได้ยินเสียงแม่ยายเศรษฐีร้องโวยวายว่าเศรษฐีออกบวชแล้วคนรับใช้ในบ้านก็ตกใจเข้าใจผิดตามกันไปว่าเศรษฐีออกบวชจริงท่านเศรษฐีครั้งนี้ไปบวชจริงๆเลยหรือถึงว่าให้พวกเราจัดข้าวของเยอะกว่าทุกครั้งจากข่าวในบ้านก็ขยายออกมานอกบ้านคนในหมู่บ้านต่างลือและนำไปเล่าต่อว่าเศรษฐีออกบวชแล้วเขาว่ากันว่าเนี่ยเศรษฐีออกบวชแล้วนะพวกเรารู้เรื่องกันบ้างไหมเนี่ยถึงว่าครั้งนี้หน้าตาตอนเข้าไปในป่าดูอิ่มเอิบมีความสุขชอบกลใช่คนในบ้านอ่ะร้องฟูมฟายกันไปหมดน่าสงสารจริงๆเลยฝ่ายเศรษฐีเมื่อประพฤติธรรมจนได้หลายวันตามกำหนดการแล้วก็ออกมาจากป่าเข้าเฝ้ากล่าวถวายงานตามปกติกับพระราชาในขณะที่เดินไปยังหมู่บ้านสวนทางกับชายคนหนึ่งเมื่อชายคนนั้นเห็นเศรษฐีก็ตกใจอ้าวท่านเศรษฐีมีข่าวว่าท่านออกบวชแล้วมิใช่หรือยายถึงแต่งเป็นเพศคฤหัสถ์อยู่เล่านี่เขาเล่ากันมาว่าลูกหลานคนรับใช้ในเรือนท่านร้องไห้กันฟูมฟายบอกว่าท่านออกบวชแล้วเรามิได้ออกบวชแต่คนอื่นทั้งหมดกลับคิดว่าเราบวชนี่คงเป็นเสียงดีสินะเราจะไม่ทำให้เสียงดีนี้หายไปเราจะออกบวชเศรษฐีเมื่อได้ยินชายคนนั้นทักก็ได้ความคิดขึ้นว่าธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไปเสียจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้งพระราชาเมื่อเห็นเศรษฐีเดินมาเข้าเฝ้าอีกก็แปลกใจตรัสถามว่าท่านมหาเศรษฐีท่านเพิ่งไปเดี๋ยวนี้เองทำไมจึงกลับมาอีกเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งชนการใดบุคคลได้สมัญญาในโลกว่าผู้มีกัลยาณธรรมการนั้นนรชนผู้มีปัญญาไม่พึงทำตนให้เสื่อมสมัญญานั้นเสียสัตตบุรุษทั้งหลายย่อมถือไว้ซึ่งธุระด้วยหิริครั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วจึงขอพระบรมราชานุญาตบรรพชาไปสู่หิมวันตประเทศบวชเป็นฤาษียังอภิญญาและสมาบัติให้เกิดมีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ส่วนเศรษฐีกรุงพาราณสีในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า Whatever you sow you reap so better do more good deeds and have your wish come true and have your wish come true That ends our today's program. If you have any questions regarding our programs, please don't hesitate to contact us at info@buddhadhammatv.com. Our team is committed to sharing the noble and profound teachings of the Buddha, guiding you on your spiritual journey with his timeless wisdom. Thank you for being with us. See you tomorrow at the same time. Namo Buddhaya.